Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Se Arahat Sommok Sombuddhore tinbar juju janangor ebong bibhinno biharottun ecche Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, onagoto bobissot tin songhor uddesye mui sroddha gyapon gorongor. Ebong ecche onusthanor bibhinno jagattun ecche kalogoto gitibor, attiyo sojon, gitibor goda ecchon, tarareyo moitri ashirbad prodan gorongor. Ecche je onusthanan odo jar, edi olode amar ei Buddho dhormor mote mane kalogoto gitibore 7 din pore je onusthanan guri dhormiyo mote, somajor niyom onusare, tare hoide sottai kriya ba kormo. Karon idu prai somoy kormo hon, hono hono jaga moddhe honde sottai kriya hon. To ei sottai kriya goranar mul karon olode manuj jonmo nile ekdin mora pore, sibe raja, dhoni, proja, ebong hi soyong Sommok Sombuddho, te porjonto mane muri jeye, orthat mahaporinirban lab gocche mane mojje de ai. Te onurup bhabe sei mittu hanottun mane hiyoi ami rod guri no pari ba hiyoi mane ami mukti nei. Tobe jonmo lole Buddho hotte dukko, jonmo lole mora poribo. Te mora poribo bidai, jonmo jora bedi duribo hidai, Buddho te rajar suk, ghor bari, dhon dolot, bek hissu, ma bap, istri putro bekkani pele ene, ei je jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, sini no pebatte, idikken jinis lagot no pebatte bar bar, te 6 bojjor bodor topossa gurinei, dhyan gurinei, sadhana gurinei je bodhi gyan lab gocche, siyan amare di jeye. Te ami jani de Tothagoto Buddho tar soyong sorirani do pele jeinei je bana iyegan do jeyegoi. Tar sisyo mondoli jara elak, ei Sariputro, Moggolayon, Siboli, Onuruddho, ja hinamode tar sijjo onei oi dhormore prochar gocchon. Sigunoi orohotto lab gurinei jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko mukti lab gocchon tara. Mane tara jonmo no obak iyani dikken, pittimibit jonmo nile je mora pore bediye dore, doctor buji habele noi jebar ole, siyot age no pari. Karon se karone tara se dukkottun mukti lab gocchon, honna? Buddho sisyo mondoli jara elak, Buddho do haje jiye. Te ekkunu se pottan gurinei amattun tomattun hi dhormo sokko udoy obatte, dhormor gyanan pudi pudi obatte, dhormore sini obatte, ami sei Tothagoto Buddho dhormogan onusoron gurinei sulibatte Buddho de ta ades, nirdes, sil, bibhinno dhoronor binoy te di jeye, sini tomar amar bekkunor palon gorana daitto. Ei je kalogoto byaktigoto jeyegoi, Buddho hoide, pittimit ja hissu age bekkani onitto, raja, proja, gyani, dhoni, mani, ja hissu ok na keno, ekdin mora poribo. Tole sittun mukti pebatte hijeni de amar hi se somoyan ami di no pari. Jonmo jora bedittun mukti lab guribatte hijeni de amattun hi gora poribo de, krito kormo gora poribo de, orthat Buddho je upodessani di, sini mani sola poribo. Hi gorot thago, hiyongot jeinei thago, jidu dega jak, jate amar je nitiyani di, jemon sadharon nayok dayikare dede paccho niti, tumi judi se paccho niti thik gai parode oi, gome dale suli parode oi, jibade amar Buddhor line line adi. Ar jara osto sila san ba atto niti judi dole guri pale paronde oi, dole tara hinamodi Buddho niyome tara adodon. Idikke mone gore jara bhikkhu sroman tara agi, amare jebhabe stor bhabe te niti di jeye, se store amattun tha poribo. Hintu ami bishesh guri tomar grihi jibonor moddhe somoy di no paro, somoyore bhag guri no paro. Se karone ei amar hi nang hoide bede sede ekkeno bujjai nei, songsaro jibono bujjai nei, ei iye dukko mukti jibonot jibatte bhikkhu sromon onei acchasil palonei dhormo hoda siribongoi siyeno bujjanye. Hitte indi hi gorot judi bibhinno somossa thai, hintu tumi hiyongot jeinei je dhormo palon guribatte jeinei je, bhabona guribatte jeinei je, dhormo guribatte jeinei je, ui goro chinta thai. Ei haje sini judi somoy thakke judi buji patta, somoy thakke judi tumi guri patta, goton oi patta, tahole indi poribaroro tomar je santi thilun, ar nijotteyo ai mane dhormo goranagan mane dol olo. Te ikkunu do indi goro sindi judi udi goi gorat jeinei, iye, hiyongot jeinei je, punyo ham guribatte jeinei je, sekkene hi nang hoide dhormogan gorana, nijo hi nang hoide punyogan gorana, bidikkromo elomelo oide ai. Te sitte bilinei amar time-e time-e jotha somoye judi ami goton oi pattong, tahole amattun icche bekti jibonot suk elun, dhormo jibonot dol olun, samajik jibonot dol olun, bekkani amar hi oi diye? Ekota nei, oikkoboddho nei, siddho dano sol ugurile bekkun jora jori porondoi, halloi iye erottor nei. Ei ama Changma olakke silke siddho dano sol. Mane sinte nei, danda nei, hissu nei, bobissot sinte nei, bortoman sinte nei, odidor sinte nei. Odidor jini hi nang hoide duk peye, odidor jini hi nang hoide lak peye, sini babi nei, bortoman jibonot goton obo pare, bortoman jibonot dol obo pare, ar bobissot jibonot hi ejer, siyen tumi ami hiye hoi no pari. Jiyede siyen dol jiyegoi, ja jiye gome jiyegoi, hintu ejette siyen hintu hi ejer, tumi ami hiye hobor no pei, suk ejer na duk ejer. Hajei odidor harappani, odidor hi nang hoide dukkani soron gurinei ei bortoman somoyot, bortoman jibonor moddhe ei dhormor proti acchoro lonei loi, songhor proti acchoro lonei loi, Buddhor proti acchoro lonei loi, mane ekkana sugoton dol sulibar se hetubo ba se hormogani togana, gorana mui mone gorong ottonto gom. Te siyen do ami no guri. Amattun nitto ham thai, ei ham, oi ham, tar pore Buddhor jini hi nang hoide bada di jiye, se paccho niti sini bekkani pale no pari. Ta se karone hoito amar bana tumiyo tomare hotte hai noi. Goda pittimi jidukkun ami agi, ei Ustiringkol Changma, Marma Tundunge ja agi paharigun, bekkun hi nang hoide Ustiringkol, ami etto hi nang hoide neta no mani, amattun hi nang hoide command no mani, amattun hi nang hoide ei sidikke hi nang hoide gom gom sinte dhara nei, mane harappani, mane badi badi sinte gurinei ami thei, durodorshita sinte bhabona no guri. Se karone amar hi dhormiyo bhabe amattun elomelo, somaj bhabe elomelo, rajnitik bhabe elomelo, bekkanodi amattun hono gosalo nei. Ei gosalo nei jibonot ami hene baji thebong, hene suk pebong, ami do tomare upodes dibar moto babi hul no pei, orthat sinte gurinei hul no pei. Te haje sittei amar hoda ejette Buddhore babinei, Buddho dhormore dhurinei, songhore dhurinei, bhikkhu songhor hoda maninei, tumi judi nijere sine hoide ekkana mulyan gorode oi, ami jini upodes di sini, tole tomattun hoito nije nije bujibar se gyanan hire udibo bilinei mui mone gorong. Te mor hoda ejette ami dukkore amattun sigar gurinei ja pore. Gom hamotte olode hi nang hoide amattun gom jinis pebatte jinis amattun hosto gora pore. Te hajei mor hoda ejette tumi agor tulonai kom biji je buji eccho mui mone gorong. Karon tumi olode hono je tomar biyar dukko bhantebo age, tare hi nang hoide piyo, te tare hajar hajar jone hi nang hoide haddo gale tara no padon. Te toma iyotte age bidai, ecche tumi jodi tattun jani no lo, buji no lo, te tattun ikkunu onno onno chinta jemon nei bana, manuchunore hiri upokar guribo dhormo dan dinei, se chinte tara iyot age. Te mui do undi pete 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 gotte hissu de boi puribar somoy no pang de. Sindi hokke din jar, hokke ret jar hobor no pang. Te mo je sombonde study guribar somoy nei. Te toma bhante bo mui mone gorong jiddur tomare bujai ba onyo jagat jeinei bujai, iye te uonot te sittun dhuri pang par, oi Borgo dejo hoide suru guri bibhinno jagat sibot no pang. Sidu hi nang hoide te dhormo dan dibogoi. Te tumi jodi hai dinei, Buddho dhormogan, Buddho dhormo nitigan, Buddhor upodessani, toma bhanter upodessani tumi jodi mani no solode oi, tumi jodi no dhorode oi, ar siyen do tar hoti noi, hoti do je tomar. Mastoro hoda jodi sattoro no dhurile, mastoro hoda hoti noi. Oi di sattoro bo te fail gore de oi, te fail mari mari tumi ai. Te haje sitte bilinei mui hoda agette, tumi ei Gyanananda Bhantebor toma sujoggo bihar odhyokkho Bhanter hodani mollayon guriba ar palon guribar chesta guriba. Te ei jugor moddhe jebabe aro kotor kotor din eder, aste aste din etton. Ei dinunot hingiri tigi thebong, hingiri baji thebong, se sinte bhabona tomattun gora puribo. Te jara amare felenei jadon doi, amiyo ekdin je tara moddhe jei pebong. Tara edikke amar ei je ami je hosto ani bugir, ami je obab onoton ani bugir, ami je hinang hoide ei je iyeni bugibir, hoito tara sini ar bugi no pebak ar, tara muri jeyon doi, aro nuo guri jonmo lolegi, tar pore te bugi pebak guri ar. Te hitte jonmo lo pebak sidi aro nuo guri oi je jonmo, jora, bedi, mittu, amattun hinang hoide sini agede, amattun sini tek gora puribo de, sohojjoro trishna hotom gora puribo, sini sej gora puribo, lobh, desh, moho. Ei jotokkon porjonto sini sej guri no paribong, totokkon porjonto ei pittimir moddhe eja puribo aro. Te se karone jara muri jadon doi, tara jodi punorai aro manusso jonmo dedon, he, je ama loge je suk duk bagi obebatte. Te siyen olode ekebare ei dangor durottinor bhabona, orthat se jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko sini lab no obatte sini je kotor tek gora puribo tomattun. Iye, ghor songsar tek gora puribo, mokko tek gora puribo, somaj tek gora puribo, lobh, desh, moho, hingsa bekkani tek gora puribo. Tar pore hiyong jinis bhabona gora puribo, othoba jaro jinis ole bhabona gora puribo. Tar pore se jagat ba sidikken mane jonmo dukko, jora dukko, bedi dukkottun ami rod pelatte podot jana. Te sidu jabar tomar to se samortho nei, sombhob noi, jehetu tumi grihi jibono moddhe thago. Te se hisebe Buddho mane hoyede tomare paccho niti palon gorana, siyenoi mane jothesto. Kintu ami amar somajor moddhe emon hinang hoide hudukko manuj agonde, se paccho niti hoda hole ek dagi pale no paron, tara gom no pan, tarpor bhante uno hodani gom no pan, bhante uno hodani hinang hoide tara no dhoron. Te sigunot hi oi? Bipod oi. Bipod ole hi oi? Ei sekkenere hinang hoide tomar ei bipod ole mane hi oi? Sekkene hinang hoide ami Buddho dhormo songhore togei. Hintu somoi thagode, baji thagode, gom thagode, ami hinang hoide sekke no togei. Bhante uno hodani no duri sekkene attot hei di ai. Te jai hok, mui temon hinang hoide tomare ei ubadej dibar moto mor ar temon nei. Buddho hoye, ei pathabi sagoro meru khayang yadi uge uge, mane Buddho hoyede pittimir moddhe, pittimir moddhe hinang hoide mohasagor subo jei pare, Himalaya porbot guri jei pare, tar poreyo ei bortoman oti bhobissot tini tin songhor uddeccho gurinei je songhodanani tumi goro, ba se harone mane se songhodanor punyo phol hinang hoide, iya, guli jede noi, dhongso jede noi, jidu jede sot tomar se punyo phollo pebagoi. Te ei tomar kalogoto bektiburo ami je Trikuto Sutro bo hoi dei, Tothagoto Buddho jekke jeda elo, te sekke Bimbisara tar 84,000 giri gutti ton, heno iye sara hulot purinei puri royon doi, pach Buddhantor kal porjonto royon, sigunore hinang hoide dugottun mukti lab guri diye tara riddhi dara hinang hoide akash marge jadegoi, te hinang hoide Buddho degeye se dayokkunore. Amaro hinang hoide sidikke judi di thedo, ami je Buddho dokken gurinei se tara logot poran dede manuchun dugottun mukti oi jandoi, siyan ami tomare dege parlong. Hintu amar do se riddhi sukti amar Buddho dokken nei. Te hajei amar hoda ejotte se Trikuto Sutro ami hoi dei, tomar gedigun judi hono durbibage, hono te hinang hoide ojana sotte judi hono hinang hoide harap ham guri thaide oi, toile sidikke iye judi guri thaide oi, ei hinang hoide je dani bocchone sene songe songe te dukkottun mukti lab gorokkoi. Ar ta punyo hormor darai, te jebabe punyo sonchoy gojje, ja sonchoy guribatte tar jibono moddhe je dottin baji roye. Ama ei upasokko hoda jebabe holo te tare hinang hoide jothesto sohojogita gojje kormo jibono moddhe, siyeno tar ekkan punyo, grihi jibono moddhe te hinang ta istri putro hinang hoide ta posa bare je, jebabe pare gom guribatte siye, sikka sikkito guribatte siye, tale siyeni olode hodokkani Buddho hoyede pubbe ca kata punyata. Purbo jonomor moddhe hinang hoide ei iye gojje hormo no theleyo, iyo jonomor moddhe gome dale suge santiye soli no pare, made no dehi no pare, nitto hinang hoide gom podot jebatte ubode dile, te siyune harap pane sunon, te harap podot gele mane hinang hoide jua hilile, mod khele, hinang hoide no theba, siyune ayu unnoti no obo, ebong oi muri jeye gitiunore hi nang hoide ashirbad lage. Ebong tara jodi ashirbad dile, iye gedi gutti jigun hi nang hoide muri jeyonde sigunore ashirbad thele, iyo pele tar pore te gome guri sudi parede. Ar nole purbo jonomot jodi dano parami no thele joto chesta goro na keno idu je ami gome sudi no pari. Te tar poreyo amattun jodi sot pote jodi sudi parle iyo pele iyo gom thebo ebong porokale moronor poreyo ami manusso jinghani ele raja hule, dhoni hule, idik guri jonmo lab guri pari. Ebong debo hule bibhinno jaga moddhe mane kormo onusare ami jonmo lab guri pari. Age sidikke jonmotte hi nang hoide je tar punyo phol jodi hi nang hoide krito kormo jodi punyo thede oi, se kusol kormo dara hi nang hoide tar gom jagat jonmo dhoron lab okkoi, ei ashirbad grohon songho pokkottun ebong bhikkhu songho pokkottun, te ei hoda hone hoi mo hoda thum guri dilung, kimba sadhubad dilung, onumodon gurilo. Ikkunu toma bhante tomare aro 11ta porjonto hissu ubode dibatte mui songho pokkottun hujuli gorongor.